Pemirsa, kita akan masuki habar nang penambaian. APBD Banjarmasin nang terserap dalam 3 tahun belakang masih belum maksimal, sehingga kada banyak nang bisa dilakukan pemerintah Kota Banjarmasin dalam membenahi wan membangun infrastruktur. Akibatnya berdampak pada membengkaknya sisa lebih perhitungan anggaran atau silpa. APBD Banjarmasin nang terserap 3 tahun ke belakang masih belum maksimal, sehingga kada banyak nang bisa dilakukan pemerintah Kota Banjarmasin dalam membenahi wan membangun infrastruktur. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Matnor Ali, wayah takoni Prima TV tengah hari Selasa 30 Juli 2019 mamadahakan, dalam beberapa tahun terakhir anggaran justru banyak kada terserap maksimal. Akibat rendahnya serapan itu, maka berdampak pada membengkaknya sisa lebih perhitungan anggaran atau silpa. Menurut Matnor Ali, pada tahun 2016 silpa sekitar 116 miliar rupiah, pada 2017 sisa lebih perhitungan anggarannya sebesar 274 miliar rupiah, wan tahun 2018 jumlahnya naik menjadi 381 miliar rupiah. Mengakibatkan DAK kada bisa didapat sepenuhnya. Karena anggapan pemerintah pusat, Banjarmasin mempunyai anggaran nang lebih, sehingga kada memerlukan dana alokasi khusus. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan, bila SOPD instansi wan dinas nang ditunjuk Wali Kota Banjarmasin kada sukses mengelola APBD, mengakibatkan terjadinya silpa akibat ada kegiatan nang kada dilaksanakan atau ada anggaran nang kada digunakan oleh SOPD. Matnor Ali menyatakan ada delapan pejabat dari luar nang dijadikan kadis di Pemko Banjarmasin nang sebagian ada penyerapan anggarannya kada maksimal. Kepala Dinas Inpor, ujar Matnor Ali, sepertinya kadada semangat membangun, padahal fasilitas sudah disiapkan namun kada dimanfaatkan. Jika dana silpa tersebut dibagi-bagikan, bisa untuk pendidikan, kesehatan, wan infrastruktur nang bisa dirasakan warga Kota Seribu Sungai. Artinya semua para pembantu-pembantu wali kota itu tidak sukses untuk mengelola keuangan APBD. Saya katakan seperti itu karena mereka SKPD, SKPD ada, mungkin ada. Kalau SKPD PUPR, kalau di Komisi 3 itu sebenarnya sampai 80-90%. Selesai mana? Tapi ada SKPD yang lain, sangat disayangkan. SPD yang lain tidak maksimal sehingga dengan 300 miliar sekian itu sebenarnya kalau bisa dibagi-bagi itu bisa dirasakan oleh masyarakat untuk pembangunan infrastruktur, untuk fasilitas kesehatan, pelayanan dasar, pelayanan dasar itu pendidikan, kesehatan, mereka patuh di sana, bisa dirasakan oleh masyarakat. Ini ketika misalnya tertahan 1 tahun 381 miliar, ini sangat disayangkan. Ini saya tekan bahwa ini kita setiap tahun dari ke tahun ke tahun bahwa silpa kita selalu terlalu tinggi. Selalu tinggi. Nah, benar kita bahwa dari 3 tahun berturut-turut WTP dalam proses pelaporan, administrasi kita bagus. Tetapi BPK tidak melihat bahwa silpanya itu untuk apa, dari mana, apa sebabnya. Dia tidak memikirkan itu. Matnor Ali pun sangat menyayangkan penilaian WTP atas laporan administrasi keuangan nang bagus menjadi percuma apabila silpanya masih banyak. Sehingga Matnor Ali mengingatkan selaku dewan dengan fungsi wan tugas pengawasan wan anggaran meminta SKPD untuk dapat memanfaatkan pembangunan nang dirasakan warga.